Mi chichi, bruxás, te voy a dar un tips para los bruxistas de la noche. Mira, músculos grandes masticadores, el temporal que viene desde aquí, del hueso temporal al maxilar inferior, y el macetero que viene desde aquí al maxilar inferior y aprietan esa boca. Te vas a hacer masajitos cuando te vas a dormir. ¿Ves acá? Debajo del hueso cigomático, así, hacia adelante y hacia atrás. No sobre la parte blanda, sino la parte durita que está acá atrás. Y luego acá, ¿ves? En el temporal, hacia adelante y hacia atrás, hacia adelante y hacia atrás. Y así relajando la mandíbula como babeándote. ¿Me explico, mi chichi? Cualquier duda se comunican conmigo y si necesitan tener una entrevista solas conmigo o clase personalizada conmigo, acá estoy.